yawng ngwipyaw a lu ai, chyeju hpring ai ninghtoi rai u ga. Dai ni gaw hpa majaw baptisma shing n rai hkalup hkam ra ai ta, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hta chyawm hkaja n-gun la let, asak hkrun lam hpe gaw gap ga. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e kamsham ai Hkristan ni hta e ahkyak dik ai lami laman maga kumla langai mi rai nga, baptisma hkam ai, shing n rai hkalup hkam ai ngu ai lam anhte hta nga ai. Yang gaw, ndai gaw hpa majaw anhte galaw a ta? Kaning re aten anhte baptisma shing n rai hkalup hkam la ra a ta? Ndai lam ni hpe dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni na asak hkrun lam hta asan sha chye na hkawn hkrang da na matu grai ahkyak nga ai. Anhte chye na hkam la lam shut yang, dai ni baptisma shing n rai hkalup hkam ai yaw shada lam gaw shut mat na re. Shut mat sai nga jang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta gade mi galaw timung, lachyum n pru na re. Dai gaw, Chyum laika hta yu shaloi, baptisma hkam ai, shing n rai hkalup hkam ai, ndai lam hte seng nna, chyum mungga hta yu shaloi, ndai gaw Karai Kasang hkang da ai, Madu Yesu Hkristu hkang da ai lam rai nga ai, numhtet numra ga rai nga ai. Anhte na asak hkrun lam hta anhte hkan nang hkan sa na matu, anhte hpe numhtet da ai, galaw mu, ngu nna tsun da ai, numhtet numra ga re. Dai gaw, ndai lam gaw hpa baw majaw anhte galaw ai? Hkye hkrang la ai lam hpe anhte lu la na matu, shing n rai, Karai Kasang a kasha tai na matu anhte ndai galaw ai. Mungga hta anhte chyawm hkaja yu shaloi gaw, ndai baptisma shing n rai hkalup hkam ai gaw, Karai Kasang a kasha tai na matu n re, hkye hkrang la lu na matu n re. Hkye hkrang la ai lam a matu gaw ndai n lawm ra. Rai timung, hkye hkrang la lu ngut sai, ngai gaw Karai Kasang a kasha rai ni ai, hkye hkrang la lu sai nga ai hte kalang lata, ndai magam bungli gaw lawm ra magam bungli re. Ngam kau da n mai, ndai baptisma hkam ai, shing n rai hkalup hkam ai ngu ndai. Dai gaw, Chyum laika hpe hti mayu ai. Mahte laika daw kaba 28, kaji 19 hte 20 hpe hti na re. Dai majaw, nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a amying ningsang hta shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu. Dai hta kaga, yu mu, lamu ga prat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dat mu ai. Ndai gaw sape ni hpe Yesu Hkristu hpang jahtum numhtet numra matsun dat ai ga re, matsun dat ai. Dai rai majaw, ndai gaw tsun ai gaw hpa baw ta? Dai majaw, nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, sape shatai ai ngu gaw hpa baw ta nga ai, shi a masha shatai ai hpe tsun ai. Dai gaw hkye hkrang la ai lam hpe shawng lu la, Karai Kasang a kasha rai sai ngu ai asak hkrun lam de nambat langai du ra. Dai rai majaw gaw, dai ni mi sha tsun sai, anhte na asak hkrun lam hta e, dai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu nna hkap la kamsham ngut ai shaloi, dai ni anhte a myit masin kraw lawang kata hta, dai Chyoi pra ai Wenyi a marang hta, Hkristu a hkum hta anhte gaw langai sha rai mat ai, dai hta anhte langai sha tai mat ai, ngu ai masa lam re, ndai gaw, ndai masa rai nga. Dai rai majaw gaw, dai ni ndai gaw myit sha anhte hti mat sai mungga hta, anhte hpe tsun da sai. Ndai gaw anhte ni byin na matu, tai na matu n re, byin ngut sai, tai ngut sai, ngu ai ni na asak hkrun lam hta e, ndai gaw galaw ra ai magam bungli langai mi re ngu hpe anhte chye na lu ai. Dai gaw ndai lam hpe, ndai baptisma shing n rai hkalup hkam ai ngu hpe anhte hpa majaw galaw ra ai, mi sha tsun sai, Madu Yesu Hkristu a numhtet numra ga, matsun da ai ga rai nga ai. Dai gaw ndai hpe anhte galoi ten du hkra galaw na, Dai gaw chyum mungga hta yu shaloi, dai hta kaga yu mu, lamu ga prat htum hkra ngai nanhte hte rau dinggrin ang nga na, nga na nngai law, ngu shaloi gaw, anhte ndai lam hpe, anhte asak naw hkrung nga dingsang galaw ra ai re. Anhte asak hkrung nga dingsang galaw ra ai. Ngu mayu gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta ndai gaw, sakse re ai, galaw nan galaw ra ai bungli re ai, lachyum gaw anhte mungkan ga kaw naw sha anga nga taw dingsang gaw, dai ni kamsham sai, ngai gaw dai ni kaw na kamsham ni ai, nga ai wa gaw, hkalup hkam la na, shing n rai, baptisma hkam la na matu re. Dai gaw baptisma shing n rai hkalup hkam la na ngu shaloi, marai langai ngai wa gaw hkalup hkam la sa nga jang, dai wa gaw Hkristu hte seng ai wa rai ra, Yesu Hkristu hte seng ai wa rai ra ai, hta n-ga na shi na asak hkrun lam hta hkye hkrang la ai ngu ai, kabu gara shiga e hkye hkrang la ai lam hpe hkap la kamsham ai wa, myit mu myit hkut ai wa rai ra ai lam hpe, dai ni anhte chyum mungga hta anhte mu lu ai. Chyum mungga hta anhte nye sha tsun sai. Dai rai majaw, nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, dai kabu gara shiga ngu ai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju tara lam hpe, nambat langai, myit mu myit hkut chye na hkap la kamsham ai wa rai ra, hkalup hkam la na wa gaw, shing rai baptisma hkam na wa. Dai ni kaw na ngai baptisma hkam la sa na, ngai hkalup hkam la sa na nga ai wa na asak hkrun lam hta, nambat langai ahkyak ai gaw, shi asak gade ning du sai. Dai ni, anhte a nawku hpung ni a htung tara masat da ai, ndai rau shadawn na matu n re. Dai gaw, hpa rau shadawn na ta ngu sai, ndai wa gaw baptisma shing n rai hkalup hkam la, mai na n mai na ngu gaw, hpa rau shadawn na ta ngu sai. Ndai wa na asak hkrun lam gaw, dai hkam la na wa gaw, shi a kraw kata hta Madu Yesu Hkristu galaw ya ai chyeju tara lam hpe chye na sai kun? Kabu gara shiga ngu ai Madu Yesu Hkristu a chyeju tara hpe kaja wa nan myit mu myit hkut hkap la kamsham sai re kun ngu hpe, anhte nambat langai ndai hpe anhte yu ra ai. Dai gaw kabu gara shiga ngu ai chyeju tara ngu gaw hpa baw ta? Kaning re hpe tsun ai? Dai gaw chyum mungga hta yu shaloi gaw, Yesu Hkristu dai ni yubak lu ai shinggyim masha ni hpe e hkye la ai lam, anhte hpe shi tsawra ai lam, ndai hpe mu lu ai. Dai gaw Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 15, kaji 1 kaw na 4 du hkra hpe hti na re. Ndai gaw kasa Pawlu gaw hpa baw tsun ta? Bai hpunau ni e, ngai nanhte hpe tsun dan yu nna, nanhte mung hkam la ai hte hkan nang yu manit dai, kabu gara shiga a lam ngai nanhte hpe naw shapraw shadan dan na made ai. Ngai nanhte hpe tsun dan yu ai mungga hpe nanhte manat nga nna, Gamaliela sha kamsham ai n rai myit yang gaw, dai a jaw e mung nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Kaning rai nme law, ngai hkam la sai lam, ngai nanhte hpe shawng na lak e ap ya masade ai. Dai gaw, Chyum laika ni tsun ai hte maren, Hkristu gaw anhte a yubak a matu mara si hkam sai, makoi mayang hkrum nhtawm, Chyum laika ni tsun ai hte maren masum ya nhtoi hta e bai hkrung rawt wa sai rai nna, dai gaw ndai kaw tsun da sai. Dai chyeju tara ngu ai kabu gara shiga ngu ai gaw hpa baw ta ngu shaloi, Yesu Hkristu anhte hpe hkye la ai lam hpe tsun ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hkye la sai ngu ai hpe, anhte myit mu myit hkut hkap la kamsham sai lam re kun? Dai myit mu myit hkut hkap la kamsham sai wa na asak hkrun lam hta, baptisma shing rai hkalup hkam la na matu re. Nang gaw tsun ai, myit sha anhte hti ai mungga hta tsun ai. Chyum laika ni tsun ai hte maren, Hkristu gaw anhte a yubak a matu mara si hkam sai. Yesu Hkristu si hkam ai gaw hpa majaw, bai na, makoi mayang hkrum sai. Makoi mayang ai shi hkrum nhtawm, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa kaw jen loi si hkam ai. Makoi mayang hkrum ai, Chyum laika gaw tsun ai hte maren, masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai. rai nna, dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu si hkam ya ai, makoi mayang hkrum ai, masum ya nhtoi hta e, si du hpe awng dang na bai hkrung rawt wa sai, ngu hpe, anhte ni kamsham ai a ntsa hta, ndai kamsham ai lam hpe mahta nna, ndai hta manoi nna, kamsham sai ni na asak hkrun lam gaw, baptisma hkam ai, shing n rai, hkalup hkam ai, ngu ai hpe e anhte sakse madun ai re. Hpa baw sakse madun ai ta? Ngai gaw dai ni kaw nna, Karai Kasang hte seng ai, Karai Kasang a kasha rai ni ai, ngu hpe, Karai Kasang a man, shinggyim masha a man, lamu kasa ni a man, Satan a man gaw anhte ndau shana dat ai lam re. Ndau shana dat ai. Dai majaw, mi sha tsun sai, baptisma shing n rai hkalup hkam ai ngu gaw, hkye hkrang la lu na matu galaw ai gaw n re. Rai timung, hkye hkrang la lu sai, myit mu myit hkut sai ngu ai masha wa, nang ngai na asak hkrun lam hta, ndai gaw Karai Kasang a kasha rai sai, ngu ai hpe e, sakse madun ai, sakse hkam ai lam re. Dai rai majaw gaw, gara aten gaw anhte baptisma shing n rai hkalup hkam na ta, ngu shaloi gaw, kamsham ngut ai hpang, kamsham ngut ai hpang she, dai ni anhte gaw matut nna, baptisma shing n rai hkalup hkam ai ngu ai lam hpe anhte galaw ra ai. Hpa majaw baptisma shing n rai hkalup hkam ai ta, ngu shaloi, hkalup hkam ai lam a yaw shada lam gaw, chyum mungga hta anhte hpe sharin ya ai lam gaw hpa baw ta? Karai Kasang a kasha tai na matu n re. Karai Kasang a kasha tai sai ni, sakse hkam ai lam re, ngu hpe e, anhte langai hkrai hpe chye na shangun mi ai. Dai ni nkau mi gaw ndai gaw shadu chye ai. Dai ni gaw ngai hkalup hkam sai, ngai hkalup hkam sai re majaw gaw, ngai Karai Kasang a kasha rai sai, ngu na anhte shadu ai. Hkalup hkam sai re majaw gaw, baptisma hkam sai re majaw gaw, ngai dai ni kaw nna gaw ngai, hpa baw rai, sumsing kasha rai sai. Ngai yubak kaw na lawt sai, ngu na shadu ai. N re, yubak kaw na lawt hkrum sai ni, ngai gaw sumsing kasha rai ni ai, ngu ni, sumsing kasha re ai lam, dai ni sakse hkam ai lam she re. Sakse hkam ai lam she re. Dai majaw, ndai sakse hkam ai lam gaw, n galaw ra yang galaw ra ai. Hpa majaw, galaw nan galaw ra ngu, Yesu nan anhte hpe matsun da ai, shi num htet da ai ga re. Dai majaw, galaw nan galaw ra ai. Galaw nan galaw ra ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, hpa majaw galaw ai ngu hpe anhte chye na ga, anhte hkawn hkrang ga. Dai ni anhte ndai lam hpe n chye na, n hkawn hkrang jang, anhte hkam la ai, yin la taw nga ai, anhte a kamsham taw lam ni shut mat na, makam gaw shut n mai ai, kam shut jang htani htana re ai, ga malai langai mi nga ai, myen ga malai langai mi nga ai. Dai ni anhte Jinghpaw hku na tsun ga yang gaw, bumi hkyen shut yang gaw lani mi, dinghku de shut yang gaw prat mi, tinang a prat htum hkra re ai. Dai majaw, nawku daw jau ai lam anhte a makam masham shut jang gaw htani htana re ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte a kamsham ai lam ni, n dum shami re na shut taw ai gaw anhte n lawm u ga. Dai ni anhte galaw taw nga, anhte kamsham taw nga lam ni gaw, jaw teng ai, tengman ai mungga hta anhte jaw teng ai hku na hkap la, kamsham let, galaw ai magam bungli ni rai u ga. Anhte a hkap la kamsham ai lam, jaw teng ai makam hta anhte hkap la kamsham nna, anhte galaw hkawm sa wa lam mahkra gaw, hpa baw rai ta ngu shaloi, shaman chyeju re. Dai majaw gaw, mungga hta yu shaloi, shawng ningnan, nambat langai gaw kamsham ai, kamsham ngut ai wa she, baptisma shing n rai hkalup hkam ai re. Dai rai majaw gaw, Kasa laika daw kaba 2 kaji 41 kaw yu shaloi, dai aten hta e, Petru gaw tara hkaw dat ai shaloi, ndai mungga hpe na la ni yawng mahkra gaw, dai mungga hpe e, kraw hta chye na hkam la sai, chye na hkap la kamsham sai ni yawng mahkra gaw, hpa baw rai ta nga shaloi, baptisma hpe hkam la ai. Dai yang gaw, dai Petru tara hkaw dat ai shaloi, dai mungga hpe chye na na, kraw hta e, dai mungga hpe, kabu gara shiga ngu dai Madu hpe kraw kaw hkap la kamsham ngut nna, hkalup hkam la masha gade nga wa, baptisma hkam la masha gade nga wa ta nga shaloi, 3000 ram rai wa ai. Dai hpang, shawng ningnan gaw hpa baw ta, kamsham ai shawng sa ai, hpa hpe kamsham na, kabu gara shiga hpe anhte hkap la kamsham ai. Dai kabu gara shiga gaw hpa baw ta, Madu Yesu Hkristu anhte a matu wudang ntsa kaw jen rai si hkam ya ai, makoi mayang hkrum ai. Masum ya nhtoi hta si du hpe awng dang na hkrung rawt wa sai, dai Madu gaw asak hkrung ai re, ngu ai hpe anhte a yubak hka yawng wa kau ya sai. Yesu gaw anhte hkam ra na malai, yubak de seng ai, mara de seng ai mahkra hpe shi wa kau ya ngut sai, ngu hpe kaja wa hkap la kamsham ai ni na asak hkrun lam hta matut na, dai ni kaw na ngai Karai Kasang a kasha rai ni ai, ngu ai hpe sakse hkam ai, ngu ai baptisma shing n rai, hkalup hkam ai lam hpe galaw re, ngu na, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe mungga hte ndaram mi shadum jahprang n-gun jaw ai, hkam la sai ni yawng mahkra hte a ntsa hta, dai Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang grau nna tam lada ai hku na chye na shangun u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.